Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri telaah kita tema dalam Al-Baqarah, yaitu tema 142 hingga 150 tentang kiblat. Jadi pagi ini kita review di 147, 146, 147 review sampai kepada 150 itu nanti. Di 146 itu dinyatakan bahawa Yahudi tahu tentang Nabi Muhammad itu sebagaimana mereka tahu tentang anak mereka sendiri. Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Apa rahsia yang kita nak ambil daripada hal ini? Menjawab gugatan tiada alasan untuk menolak pribadi Nabi. Dibandingkan dengan musyrikin Quraisy dan Nasrani, Yahudi lebih tahu. Tapi daknya lah orang yang awalan kafirin bi, pertama-tama kali ingkar. Pelik kan? Untuk gambaran kepada kita betapa degilnya Yahudi ini sendiri. Cuma di dalam hal munafik, mereka bukan aja degil, tapi jahil. Itu kata dalam beberapa penafsiran. Jahil, degil. Di hal ini mengungkapkan kepada kita, kita tahu rahsia watak perangai pribadinya. Kenapa fokus bahawanya tahu kepada Nabi Muhammad SAW? Inilah yang membawa kebenaran. Ini yang sepatut mereka imani, hal yang pokok. Di 147, Allah memberitahu, Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal muntarin. Dah tahu dengan pribadi Nabi itu, ingatlah kebenaran itu dari Tuhanmu. Maka posisi Nabi Muhammad SAW itu hanya menyampaikan. Kebenaran bukan milik Nabi Muhammad SAW. Kebenaran itu disampaikan. Sebab itu salah satu sifat Nabi itu tabligh. Tapi itu kebenaran. Jadi saya nak mengungkap rahasia cara melihat kebenaran. Kalau kita tu melihat perintah, sering saya beritahu, kalau muazzin melepaskan azan, kita bukan lihat muazzinnya. Yang dilapaskan itu adalah perintah Allah. Jangan lihat muazzinnya. Ketika Iblis diperintah untuk sujud kepada Nabi Adam, cara pandang Iblis itu salah. Yang lihat sujud kepada Adam. Sepatutnya lihat itu adalah perintah Allah. Itu cara melihat kebenaran. Okay. Baik. Kembali kepada sumber. Oh, ini perintah Allah. Kalau ada perintah Allah, itu juga kebenaran itu dari Allah. Ayat 147. Al-haqqu min rabbik. Kebenaran itu dari Tuhanmu. Fala takunanna minal mumtarin. Jangan kamu termasuk orang yang syak. Jangan termasuk orang yang
Ragu. Dua hal ini memungkinkan menggugat Yahudi. Pribadi dah diketahui pribadi Nabi. Kebenaran itu dah dinyatakan itu dari Allah. Nabi hanya menyampaikan. Maka dalam isu kiblat ini sendiri sepatutnya mereka apa? Lapang dada, terima perintah. Okay? Jangan menjadi orang yang degil. Apalagi kalau didasari dengan kejahilan. Di ayat 148, digerakkan hati orang, baik Yahudi, termasuk sahabat Nabi, yang lainnya, musyrikin Quraisy itu untuk ke arah kebaikan. Dah tahu pribadi, dah tahu tentang kebenaran. Kalau menyangkut tentang isu kiblat, apa kata Allah? Walikuli wijhatun huwa muwalliya liha. Dan bagi tiap-tiap umat ada kiblatnya. Dalam arti kata bahasa kita itu, kalau Yahudi ada kiblat ke Baitul Maqdis, kalau diarahkan untuk putar ke Ka'bah, siapa jadi masalahnya? Di situ degilnya bersama dengan jahilnya. Putar aja, apa masalah? Si mau juga. Maka mula dia bahasa Hamka itu, Hamka mencibir. Cibir bahasa itu tu nguji Nabi. Perli Nabi. Dan bila diungkap lebih jauh perangai ini, perangai merasa seniority. Nya dulu. Bahasa kita itu, nya ada Nabi Musa, nya ada Nabi Harun, ada nabi-nabi yang lain, nabi-nabi senior sebelum Nabi Muhammad. Ini dengki. Ya, kalau diungkap lebih jauh dalam tafsir. Sifat dengki ini ngembak dia penyakit dalam diri. Okay? Sekarang timbul itu penyakit kita, bahasa kita apa? Seniority. Aku lebih. Okay? Itu kita, tenangga imam kita, kena nyuruh orang muda naik ke atas. Kita dengan yang muda itu mendidik. Okay? Mendidik yang senior siap untuk melahirkan sasiah pribadi yang bakal mengganti. So itu nama kisah Nabi Ibrahim itu Sa'awal Balaga itu dalam Fusilat tu. As-Saffat, dalam Saffat 102 itu. Kisah Nabi Ibrahim. Ketika sedang balik, angkat bujang bahasa kita Nabi Ismail dibawa bersama untuk membina Kaabah. Apa signal daripada ulama? Beri perhatian kepada generasi akan datang. Ya, mempersiapkan generasi akan datang. Nah, jadi kita kalau melihat yang muda, itu untuk kita bimbing, untuk kita ajar. Bukan untuk kita herdik. Itu di mana-mana saya ngembak suruh masjid itu, perhatikan yang muda. Apalagi kalau kita sampai makan berkelahi dengan nak biak. Tu kita nak biak tu. Lari ngacu orang tua makan. Aduh, saya cukup tekilan. Maksudnya kita utamakan tidaknya kalau soal makan. Okay. Kalau soal makan, senang aja diurus. Pola packing udah. Asyik ngacu kita. Tapi jangan jadi soal makan, anak-anak tu terkesan dalam hidupnya bila diusir. Dari suruh sik makan, sik kesuruh lagi. Impaknya tinggi. Hanya perkara remeh aja. Soal nombiak bisin. Kita sih tahu macam ni, kita tu mungkin lebih lagi daripadanya dulu. Okay? Nah, ini perhatian kepada generasi. Kembali kepada melihat perintah. Okay? Melihat perintah. Kalau perintah itu dari Allah, dah. 147
146, 147 figure Nabi dah dikenal pasti. Kebenaran itu dah dari Tuhan. Yang ke 148 kita dibawa untuk bersama apa? Masing-masing kita itu ada kesempatan masing-masing. Kalau Yahudi zaman mereka, mereka mulia, mereka diakui zaman Nabi Musanya. Zaman merekanya, pada bangsa merekanya. Wah itu walikulin wajhatun wa muwalliha fastabiqu khairat. Kita disuruh untuk berlomba-lomba ke arah kebaikan. Jadi lisan kita biasakan kalimat tu. Fastabiqu khairat. Berlomba-lomba ke arah kebaikan. Kenapa? Nak beritahu kita, siapapun kita duduk posisi untuk sama-sama ke arah kebaikan. Cuma saya keluar falsafah, berlomba-lombalah arah kebaikan, jangan merasa diri lebih baik. Ambil contoh kecil lah. Tok gedong kita, tok kawan. Imam siklah merasa lebih hebat daripada mebut. Masing-masing kita ada kedudukan masing-masing. Apa sebab? Imam ready, standby bagus di depan kerana dah dibersih oleh merebut. Nak tengok? Tak? Cuba merebut sistem bas, jadah, tunggang terbalik. Nak? Yang orang tangga kelak, orang si tangga imam. Orang kata apa ramah tu, suruh masjid tu. Nak? Pergi kita ke ofis saya. Sampah mengari. Teruk nak aja hikmah. Hanya kerana soal sampah. Itu kita sih dapat meremehkan. Tiap kita itu ada hal kebajikan kita masing-masing. Dan saya juga duduk di depan itu, saya boleh merasa saya lebih baik, lebih pandai, lebih suci. Ini dipesan tegas oleh Dr. Salim As-Sagaf, Menteri Sosial Indonesia itu. Sarbini, kalau mengajar, jangan merasa kamu mengajar. Dan jangan merasa terpelajar. Kalau di depan, jangan merasa membimbing. Jangan merasa sok tahu. Ini pesan terakhir waktu kita habis kuliah dalam dakwah. Kamu itu fungsinya memperingatkan. Ini kita pendakwah. Orang di depan tidaklah apa yang kita andaikan mereka tidak tahu. Jadi kita dengan posisi masing-masing. Dia tutup waktu ya dengan inna zikratan fa'alil mu'minin. Itu saya sampai sekarang ingat itu. Surah Az-Zariyat itu. Dan juga tausiah. Kita hanya menyampai nasihat. Kita hanya beri peringatan. Kita hanya menyampaikan. Itulah dakwah. Nah, ini untuk kita bersama. Fastabiqu khairat masing-masing. Kakak yang masak di dapur. Contohnya. Kalau dia ikhlas di dapur, ustaz ngajar di depan si ikhlas, amalnya lebih diterima yang di dapur. Merebut walaupun kemaik sikit, lepas nyelok jamban, ustaz ngajar di depan, ustaz si ikhlas, ustaz belum tentu diterima amal oleh Allah dibanding dengan merebut, nyelok jamban. Ini masing-masing kita. Di 100 yang 49, ini yang di pertemuan terakhir kita minggu lepas itu. Cerita tentang di mana sahaja, ini si ngembak cermin mata. Dan di mana sahaja kamu keluar, maka palingkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Sesungguhnya ketentuan itu benar-benar sesuatu yang hak dari Rabb. Wa min haitsu harajta fawal li wajhaka satral Masjidil Haram wa innahu lal haq min rabbik wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Di terakhir itu. Sesungguhnya ketentuan itu benar-benar suatu yang hak dari Tuhan. Ada suatu kebebasan diberi dengan kita itu dalam arti kata, kalau orang Islam itu sudah disuruh menghadap kepada
Kaabah, kita juga diberi kebebasan di mana saja kita menghadap nanti. Kalaulah si mendapat kiblat, itu sih jadi masalah. Nanti ada kelonggaran diberi ketika mana kita berada dalam situasi yang si menetapkan kita untuk mendapat kiblat. Okay? Dalam arti kata, di sini aja posisi wajah kita. Sebab Allah, ni pahaman ini hati-hati juga. Allah di mana-mana, tapi jangan ngembak pahaman ini Allah. Maksud saya itu, dia boleh pada posisi apa saja. Saya takut kelak bila salah faham kelak Allah di jamban. Susah juga. Nah, hati-hati juga dengan faham ini. Kita sih dapat lebih mudah saya guna bahasa ma'allah, kebersamaan dengan Allah. Sini pun posisi kita tetap bersama. Allah tetap memperhatikan kita. Ini lebih tepat. Saya takut ini isu ni. Allah berada di mana-mana. Berkelahi Ustaz. Yang saya lebih guna kaedah bersama. Bila bersama kita siapa lepas, siapa lari. Di mana-mana kelak bertempat jadi susah. Okay. Perdebatan besar Ustaz-Ustaz. Jadi kita diberi untuk kebebasan andai kata. Ini ruksah. Dan dalam ayat ini dikatakan bahawa dari mana sahaja kamu keluar, maka palingkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Secara fizikal Masjidil Haram. Secara sikap, keyakinan, kita itu dibawa untuk menghadap kepada tauhid. Ini lebih dalam. Bukan soal Masjidil Haramnya, objeknya. Objeknya bahasa kita simbol penanda aras. Yang sebenarnya apa? Merasa kita itu bertauhid dengan Allah. Itulah kiblat. Itu di beberapa artikel saya tulis itu. Kiblat itu di mana kamu menghadap atas dasar fitrah dan kebenaran. Asal fitrah itu apa? Fitrah kita bertauhid. Kaabah itu simbol. Sebab itu orang mula mengungkap simbol itu dikelahi juga oleh orang bukan Islam. Orang Islam adanya menuhan Tuhan yang Esa. Si nyembah patung tapi nyembah batu. Kan? Ini hanya penanda aras. Bukan kita menyembah Kaabah itu. Tidak. Bahwa Kaabah itu diarah oleh Allah. Sebab ketaatan kita diarah ke situ. Bukan Kaabahnya. Itu yang saya jelaskan awal tadi. Di mana saja wajah kamu itu dihadapkan, maka hadaplah kepada Kaabah. Syekh Utsaimin di dalam penafsiran beliau mengatakan, menetapkan bahawa Kaabah itu sebagai kata putus dan juga tempat kiblat umat Islam. Yang kedua, kata Syekh Utsaimin bahawa disebut tanah haram itu sendiri juga Allah telah menentukan sebagai wilayah kemuliaan umat Islam. Yang sebelumnya adalah Baitul Maqdis. Bayangkan, sempat Nabi Ibrahim tinggalkan keluarganya biar pergi ke Baitul Maqdis. Kenapa sih pergi ke negeri-negeri lain? Rasulullah ketika Isra Mi'raj transit juga di Baitul Maqdis. Kalau tak si lengkap perjalanan Isra Mi'raj Nabi, boleh aja Nabi terus ke langit, anak. Apa hal singgah ke Baitul Maqdis? Lengkap kan? Macam nendua duduk tu lengkap. Seorang 717, seorang 717171 lengkap. Okay. No flat kereta lah. Dua tu pandai duduk. Melengkap kereta. Jadi ketika Rasulullah SAW masih juga ada sentimen tentang Baitul Maqdis. Maka minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Bawa ke Sidratul Muntaha. Bagus ke Mekah dulu. Makan umeh nak. Makan sagu dalat. Daripada ke Baitul Maqdis.
Tahu ke Temirat dulu kan? Nanya ada belacan sih di Temirat. Mun bahasa lucu saya lah. Tapi tidak, itu ada sentimennya. Bahwa jalinan Nabi Ibrahim itu dengan Nabi Muhammad SAW adalah jalinan nubuah, kenabian. Nanti membawa virsi tauhid. Itu yang mahal. Virsi tauhid. Sebab itu Nabi Ibrahim digelar sebagai Abul Anbiya, bapa para nabi. Sebab itu sampai sekarang kita masih diikatkan dengan beliau dengan apa? Tahayat Ibrahimiyah. Wala ali Ibrahim. Ajar dengan anak kita di situ disebut Ali. Ali. Bukan Allah. Kadang biar diajar kita dia buat Allah itu beza Allah dengan Ali. Ali itu keluarga Ibrahim. Itu kita sebut Ali Imran, bukan Al Imran. Saya nangga kadang-kadang di radio, di TV itu, maklumlah kita bukan orang Arab. Kita belajar Arab pun salah juga, apalagi orang yang si tahu. Beza Al dengan Ali. Al itu ini saya sebut makrifah, isi makrifah. Tapi kalau Ali itu artinya keluarga, Ali Ibrahim, Ali Muhammad itu keluarga. Itu surah Imran disebut Ali Imran. Tapi masih juga nyebut Al Imran. Aduh, saya kata. Mensiaran dari Sarawak, saya bertanggungjawab dalam arti kata, kena orang Sarawak nyebutnya, si belajar kah? Okay. Jadi, ayat 150, ni si ngembak cermin mata. Wa min haitsu harasta fawalli wajhaka satral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum satrah li alla yakum nalin nasi alaikum hujjah illa allazi nazalamu minhum fala tahsyauhum wahsyauni wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. Coba cek, takut salah baca. Dan dari mana sahaja kamu keluar, ini 150. Maka palinglah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Dan di mana saja kamu sekaliannya berada, maka palinglah wajahmu ke arahnya, agar tidak ada hujah, tidak ada alasan bagi manusia atas kamu. Artinya, kita ada ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masjidil Haram, Masjidil Haram. Kalau Masjidil Aqsa, pedih hati pun tetap terima juga. Nabi tetap juga menghadapkan Masjidil Aqsa. Kecuali orang-orang yang zalim di antara kamu. Artinya semua ngikut. Nah, itu siapa di sini tu? Yahudi. Dan janganlah kamu takut kepada mereka. Dan yang uji. Mencibir, kata dalam penafsiran lain itu. Mencubir bahasa kita itu uji. Berapa kita orang tu? Sekejap sia, sekejap situ. Itu uji dah. Sekejap Masjidil Haram, sekejap Aqsa. Dulu Aqsa itu Masjidil Haram. Uji. Padahal Allah dah beritahu di 147 Al-Haqqu min Rabbika. Itu dari Allah. Dan takutlah kepadaku, kata Allah. Dan agar aku sempurnakan nikmat atasmu supaya kamu mendapat petunjuk. Ya? Ada rahsia-rahsia sejarah yang kita nak ungkapkan dalam peristiwa pengalihan kiblat ini. Kita dah habis masuk 150 ke hujung. Dalam sejarah bangsa, sejarah Bani Israel dan sejarah umat akan datang. Itu jadi penting. Bahawa kita tidak menjadi kepada berkiblat ke Baitul Maqdis, tidak menjadi pengikut kepada Bani Israel. Walaupun kita tetap mengatakan Masjidil Aqsa itu kiblat pertama umat Islam. Kita meyakini. Tapi kita ngikut dalam arti kata, secara praktikal,
syariat kita ke Masjidil Haram. Tapi secara mengimani, kita mengimani arahan dulu. Cuma yang terkesan itu siapa? Sahabat. Sahabat terkesan, bayangnya tengah-tengah semayang, kena putar kiblat. Oh, wahyu dah turun, kiblat dah ke Kaabah. Kita mungkin sih terkesan sebab kita memang lahir ke Kaabah. Dalam situasi ya, Yahudi dah sakit, sakit hati, kiblat dah berubah. Artinya, bahasa kita tu, bukan dalam tafsir. Si pakai lagi nak kita orang. Dah ada ajaran baru. Okay? Ajaran baru dibawa Nabi Muhammad, kiblatnya menuju ke Masjidil Haram. Terasa Yahudi. Itu dalam kesimpulan tadabbur itu. Dua yang Yahudi sakit gila, pedih gila. Pertama penyembelihan sapi, yang kedua pengalihan kiblat. Aduh pedih. Terhiris menati aja. Kenapa penyembelihan sapi? Tuhan adanya. Pernah pengalihan kiblat seolah-olah Allah sindiat lagi adanya. Apa sebab? Adanya menyembunyikan kitab, adanya bunuh Nabi. Dan adanya si beriman juga dengan Nabi. Akhirnya pada Allah dah pada. Kau tahu ngennya tu. Bahawa kebenaran itu dari Allah. Si mau juga. Maka, kalau kita melihat situasi seperti ini, apa yang terkesan untuk kita? Allah nak melihat, ini pengajaran. Allah nak melihat ketaatan kita. Ini pengajaran. Apapun perintah Allah, alih sini, alih sia, alih situ, ketaatan kita kepada Allah. Yang kedua, menduduk posisikan Kaabah itu sendiri sebagai kiblat umat Islam. Okay? Kita tetap memperhatikan Baitul Maqdis, tapi kita ada Kaabahnya. Yang ketiga, kita disuruh meneladani supaya jangan mengikuti perangai dari Yahudi itu, sebab mereka termasuk golongan yang menzalimi mereka sendiri. Ayat ilallazi nazalamu minhum. Dannya menzalimi diri sendiri, baik itu zalim itu sendiri. Kalau buka surah Luqman lebih dalam, dikatakan syirik kepada Allah termasuk zalim. Baik itu orang yang zalim itu termasuk dalam zulumat, dalam kegelapan. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang besar. Surah Luqman. Kemudian yang keempat, apapun situasi yang terjadi, kita jangan bahasa apa? Minder. Kata guru saya dulu, minder. Bahasa moden, superiority complex. Apa? Merasa rendah diri. Merasa takut. Wala tahsyaw, kata Allah semua. Jangan takut. Ejekkan, cecaan orang tentang, kalau zamannya adalah Yahudi. Mengejek, memperli Rasulullah dan para sahabat. Maka untuk kita pun, kalau Yahudi kata apa pun, nganok Kaabah. Sekarang pun orang dah nganok Kaabah nak mencaci Kaabah. Kita supaya takut, supaya gentar. Apa urusan mereka? Kita tetap dalam ketaatan kita seperti mana yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wali utimma ni'mati alaikum la'allakum tahtadun. Dan yang terakhir, Allah nak beritahu untuk kita bersama bahawa ini nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita. Lebih terkesan kepada sahabat Nabi. Kenapa? Nubuah. Yang kedua, syariah. Yang ketiga, kita ditentukan sikap hidup. Nubuah, kenabian. Yang kedua, kiblat. Kita ditentukan arah hidup. Jadi, mak bayangan kalau bicara tentang kiblat itu, wawasan gagasan hidup. Itu kiblat. Menghadap wajah itu artinya
kita berpendirian, bersikap. Wajahku ke kiblat, pendirian aku kiblat. Apapun nak dimbah kita, musim para implement moden tu, Kaabah itu tauhid aku adalah ekonomi aku, ekonomi tauhid. Sosial aku tauhid. Kebudayaan aku, kebudayaan tauhid. Sikap hidup aku, sikap tauhid. Itu mengesakan. Tapi berat sikit lah. Itu kalau saya nampak dalam dunia moden. Ini mungkin kerana terpengaruh dengan guru-guru juga. Orang yang berdimensi ekonomi tauhid, semua halal haram diperhatikan di dalam muamalah dalam ekonomi. Itu kiblat. Sebab kita kan hadap ke Kaabah. Halal haram diperhati. Kita bertauhid. Ikut Allah, ikut Nabi, ikut Rasul. Sementara sekarang kita masih berjalan. Belum membenahi, belum habis. Sebab masih apa? Dalam ekonomi. Riba. Mana menghadap ke kiblat kita itu belum perfect. Padahal Allah nak sempurnakan. Waliyutim. Allah nak sempurnakan nikmat ini. Apalagi sampai kepada yang lebih halus-halus, sepatutnya membantu pelajar tapi masuk juga di sini ada bunga-bunga. Jadi jangan disebut nolong. Okey, tapi ngambil untung. Jadi ini minta maaf. Apa itu? Kemurnian tauhid itu siapa saja kena. Yang lebih parah Yahudi Bani Israel. Dalam berkebudayaan sama juga kalau kita nak ngembak dalam dunia moden. Budaya kita budaya ni kaya. Lepas itu saya negur. Tahun bila itu. Pertandingan kebaya. Kalau boleh janganlah kita Islam. Walaupun kalau ikut larangan pribadi saya. Bukan melalui mana-mana pribadi itu. Larang semua. Tapi paling isi pun kita orang Melayu saya boleh ikut lah. Kalau ada pakai kebaya, kat belakang. Shape badan mesti nampak. Kebaya mesti ketat. Bahasa biak ni tu apa? Slim fit. Mana kita mau umbar-umbarkan aurat. Walaupun itu budaya kita. Kiblat kita adalah Kaabah. Itu maksud saya. Slim fit. Kena ustaz si boleh? Boleh. Depan laki kau di rumah pakailah je. Si pun slim fit. Pakai 3 gig aja. Pun boleh. Tapi untuk ditayangkan, suami akan jadi dayus. Para ustaz itu akan jadi apa? Tidak melaksanakan amanah dakwah. Tidak menegur. Bukan saya anti dengan kebaya. Tidak. Anda kata nak bola juga, bahasa kasar saya, macam pucu-pucu nak. Janganlah campur laki puan. Biarlah orang puan ajak di dewan. Laki si boleh. So macam boleh pucu-pucu. Tapi mudah. Pucu-pucu macam saya di Sabah dulu, bingung. Rambut ngembang. Pakaian macam buah nangka kena bungkus. Yang lead siapa? Perempuan. Saya ustaz-ustaz di belakang bingung. Ada yang dari Myanmar, ada yang dari Thailand, ada dari Indonesia. Ustaz-ustaz belakang. Dia gaya gitu. Dah mbak lagu Billie Jean, Michael Jackson, si di tangga depan. Undur-undur saya dengan ustaz-ustaz nak. Seorang tanya anak Myanmar, di sini belajar Azhar. Tanya seorang lagi Thailand, sini belajar Madinah. Duduk. Undur kita tu. Ni gaya. Pertemuan pelajar, pertemuan pemuda ASEAN di Sabah. Mesti Sabah. Yang lead depan perempuan. Pagi-pagi tu kan, lepas subuh. Ni kiblat kita tu, bahasa saya lah. Ngikut Allah, ngikut Rasul atau ngikut Barat? Itu yang saya nampak rahsia di sebalik kiblat ini. Itu tulisan saya secara pribadi, saya tahu. Dr. Central keluar kasih. DBP, Dewan Bahasa Pustaka. Saya hantar tulisan saya tentang kiblat. Ayatnya 142 hingga 150. Berapa ayat? Banyak. Tapi pemikiran ini, itu yang orang katakan, itu modernisme.
dalam peta minda. Kalau secara tradisional tadi saya ngambil pandangan Syekh Utsaimin bahwa kemuliaan tanah haram, kemuliaan Kaabah. Tapi bukan dia aja. Wajhun itu falsafahnya dibahas oleh Profesor Hamka, dibahas oleh Said Kutub, dibahas oleh yang lain-lainnya. Itu menetapkan prinsip hidup. Oh, kan? Pegangan hidup, pola hidup, gerak hidup, wawasan gagasan hidup. Itu kiblat. Baik itu, dia menyangkut soal hidup dan mati. Apa pada kita? Ini wajah. Itu. Tu wajihah lillazi fataras. Tengok sini ayat tadi. Fawalli wajhaka satral masjidil haram. Wa innahu lilhaq min rabbik. Wa mallahu bighafilin amma. Allah tahu. Walaupun kita mengalihkan wawasan gagasan hidup. Itu sampai yang remeh-remeh pun saya tekankan. Sila nak ke timur, sila nak ke barat. Kita ke Kaabah. Oh. Dah mula saya mengkang pandangan orang nak. Ke timur, ke barat. Tak boleh ke Jepun je dah jadi masalah. Saya setuju juga. Tapi masalahnya ludi-ludi tu si ke Jepun lagi. Simbol proton dah hilang. Rimau kah naga? Yang dulunya bendera dengan bulan bintang. Dah hilang. Itu yang kita tetap dengan kiblat kita. Apa urusan proton dengan kiblat? Itu sikap hidup. Orang saya anggap sebagai satu yang besar bagi saya terus terang. Itu sikap hidup. Kita ini wajah tu wajah lillazi, tauhid. Ekonomi aku tauhid, budaya aku tauhid, pendidikan aku tauhid. Anda yang nanya lagi menghujat saya. Macam ni nak ngajar kita ustaz, ngajar pelajaran lain tauhid. Saya kata, ngajar geografi boleh ngajar tauhid. Ngajar sejarah apa lagi? Ngajar fizik kimia boleh tauhid. Nasi nampak, tapi kita yakin ada virus ya. Apa ya tauhid di sini? Kemahahebatan Allah mencipta sesuatu yang unik. Coba mesti percaya, coba kaji nyamuk atau lalat. Berapa gigit jantungnya? Oh. Kita akan menemukan kehebatan Allah. Jantung nyamuk berapa? Mata nyamuk berapa? Bahan pakai ngejek nyamuk berapa? Pakai nyamuk ngejek berapa gigit? Nya gatal aja nak, si sakit nak. Kenanya gatal. Supaya kita garuk nyaman. Si sakit nak. Tapi masalahnya darah dah ambil. Bahasa kita apa? Bius. Nyamuk yang rahsianya ada bius. Ini ada 3 gigit jarum. Kan? Ini nak kaji nyamuk. Itu rahsia Allah. Okay. Baru cerita 2-3 minggu tu isunya tentang nyamuk nak. Saya keluar lah. Nyamuk lalat. Memang ada dalam Quran kan cerita nyamuk dalam lalat. Okay. Di sains baru menemukan cerita nyamuk 1400 tahun dulu. Lalat 1400 tahun dulu. Baru tahu berapa jantung, berapa jarum nyamuk. Saya pun baru tahu upahnya patut dah. Gatal, si sakit, tapi rinduk orang garuk dah. Tapi darah dah. Dah diambil. Dia tahu pun darah ni nak diambil. Nyamuk pun tahu darah ni nak diambil. Lepas dia apa? Mun yang jahit, kesannya ada juga nyamuk lain. Baru cerita nyamuk aja nak. Sains menemukan, tapi Allah tidak bukakan rahasia bahawa itulah kehebatan Allah, itulah kebesaran Allah, itu kebijaksanaan Allah. Sains ditutup di sini, ada hijab. Nah, tapi dia nemu kehebatan tadi. Macam orang nangga matahari nak. Yang puja matahari. Pencipta matahari si ditemu. Boleh faham? Ini tauhid. Okay? Kita ni untuk yang pemuja perempuan. Menghayati keindahan, kecantikan wanita. Pencipta wanita si ditemui. Siapa mencipta manusia ini? Tentu hebat. Belum lagi kita nangga
sampai ke semut, sampai ke virus-virus. Ahli sains itu hanya ditutup satu aja satra, satu aja hijab untuk beriman dengan yang gaib. Dah si nampak mata kasar si nangga, artinya gaibnya. Tapi dia yakin zarah, yakin kuman virus. Tapi untuk masuk satu tahap lagi, siapa pencipta virus? Itu yang terhidup bahas itu. Nanti ada sains filsafat, sains dimensi tauhid. Tapi masalah saya baca buku ya dulu, tulisan Syiah. Tapi saya tapis, saya beritahu Dr. Razak, baca buku tu, you kena ada tapis. Kena penulisnya Syiah tentang sains. Saya lupa nama buku itu. Jadi tauhid dalam dimensi sains. Tipis saja buku itu. Jadi, tapi tadi dibahasnya betul tentang apa aja lah, virus, kuman, binatang, tumbuhan, gunung, langit, bulan, bintang, matahari. Dibahas dari sudut sains. Di paparnya ayat-ayat Quran, tapi penulisnya Syiah. Kata soal keimanan, soal tauhid kita tapis. Soal fakta sains, kalau itu memang dibenarkan oleh sains, kita terima. Dr. Abdul Razak yang sekarang dah jadi bos di Mukah UiTM. Waktu belajar dulu, saya ngurusnya. Dia kata, kacak buku tu tapi penulisnya Syiah. Nunggu orang-orang kita menulis. Yalah, cerita tadi. Nyamuk dalam Quran, semut dalam Quran. Kan ada semut. Burung hudhud dalam Quran. Kacak kan burung hudhud? Malam Selasa saya bahasnya. Okay. Tentera Nabi Sulaiman. Model kepimpinan Nabi Sulaiman. Burung hudhud dua fungsinya. Satu, ngembak informasi. Yang kedua, detect. Dia beritahu dengan tentera Nabi Sulaiman, sini ada air. Di gurun-gurun, sini ada air. Bahasa kita apa gini tu? Drone. Okay. Yang kedua, di tangan Nabi Sulaiman ada Digi, Sercom, Maxis, TikTok. Di tangan Nabi Sulaiman. Isyarat untuk kita kuasai teknologi. Itu kepimpinan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman dah lepas dah, si ada lagi orang dapat challenge. Cuba kena itu cipta tile, orang berjalan, narik, nyinsin betis. Datuk Balkis kan nyinsin betis, tile kuatan hebat tilenya, ingat ya Yai. Nabi Sulaiman madah bukan, ya tile aja batu. Saya tahu lah, mun ada yang nyindir sempat nanggakah betis Ustaz, cerita lain. Datuk Balkis bersinsin, berjalan di istana Nabi Sulaiman. Itu sekarang kalau pencipta tile yang hebat-hebat, Nabi Sulaiman dah bagi signal tentang tile. Nah, kita kira kisah Nabi ini dalam Quran, saya kata, dimensi kajian itu harus masuk sains juga. Itu yang Profesor Hamka itu, bila dia mengajar tentang tasawuf, ada namanya tasawuf moden. Itu kelebihan Hamka. Kalau di Asia ni lah. Tapi untuk ustaz ke Sia, si banyak. Baik itu saya teriak sekarang, boleh tu ustaz itu jadi ustaz luar biasa. Ulil albab. Sains, fizik, kimia, biologi, tapi ustaz. PhD-nya fizik. Kacak sih. Engineer boleh molah belot, tapi dia ustaz. Itu yang dicita-citakan oleh Habibie. Habibie madah apa? Aku terjun kepada ilmu engineering. Tapi masih bersyukur sebab ada dibekalkan dengan agama. Itu kehebatan Habibie. Disebut master crack. Jadi, pengajaran kelima untuk bagi kita ini, bahawa kiblat ini isyarat untuk umat Islam untuk membina sikap hidup dan pribadi kita menjadi pribadi yang bertauhid. Selain yang lain-lain tadi. Dalam arti kata, apapun
yang kita bawa dalam hidup ini, kita ada Allah, kita ada Nabi, kita ada kitab, kita ada Rasul, kita ada Kaabah. Kenapa masuk rukun iman itu haji itu? Kaabahnya. Lepas Kaabahnya apa? Kita diikat dengan Nabi Ibrahim. Kita diikat dengan Safa Marwah. Kita diikat dengan Nabi Ismail. Itu pandangan mengatakan syariah paling tua di dalam agama yang kita ikut sekarang adalah kurban. Paling tua. Salat kan 5 waktu peringkat Nabi kan. Sebelum sedikit Nabi nak hijrah, Isra Mi'raj. Tapi korban zaman Habil dengan Kabil lagi dah korban. Itu disebut korban itu ibadah yang legend tua. Sampai sekarang orang lain ada juga nyebut bahasa apa? Semah. Lagi kalau Indonesia terkenal dengan Nyai Loro Kidul. Sembahan untuk laut selatan. Boleh buka Nyai Loro Kidul. Yang saya sedih itu ada agamawan ikut sama. Kita ada juga. Tapi si tahulah mudah-mudahan tidak sampai ke tahap itu. Ada kaul. Kita Melayu apa dulu? Yalah, semah. Muja laut tak? Hantar ke laut. Palak kambing, palak sapi, bola jematan, bola huap. Ya, ada. Itu diarahkan kepada cerita Nabi Ismail. Diarahkan apa kita? Kepada Al-An'am. Maka sunnah kurban. Dah ditentukan. Sapi, unta. Sapi pun ada bertunggalnya. Apa bertunggal sapi? Kerbau. Lembu. Okay. Kerbau kita di Sarawak ada? Ada. Di ladang-ladang sana enggak ada. Okay. Pasal unta, sapi, kambing. Jangan tanya yang lain. Masih juga yang bahas dengan saya itu. Boleh si usak 60 kilo Ustaz. Tanduknya bercabang 6. Usak berat 60 kilo. Boleh sih jadi korban. Kata, setakat yang saya belajar sih adalah yang lain. Yang disebut Al-An'am dalam fikih, dalam syariat kita itu. Unta, sapi, kerbau, lembu, kambing. Dia ajak. Munjambil kena sih pakai burung unta lagi besar daripada manok. Mana mungkin kita nak korban dengan manok. Burung unta besar nak. Saya tak termasuk. Itu dah ditentukan dan dibahas oleh para ulama. Jadi inilah kita tajuk tentang kiblat untuk kita bersama. Terakhir itu adalah menentuk personaliti hidup kita. Wawasan, gagasan, sikap hidup, tindakan, perbuatan adalah dipola pikir dengan Kaabah, kiblat. Tahu? Tauhid itu intinya. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Akan datang kita tajuk baru walaupun ada hubung kait 151. Okay. 151 nanti ada 3 versi dalam Quran ayat yang senada dan seirama. 151. Kama arsalna, silap saya itu. Kama arsalna fikum rasulan minkum yadlu alaihim ayatina wa yuzakkihim. Itu seterusnya. Itu ada 3 ayat senada seirama. Itu akan dijelas di minggu depan insya-Allah. Itu tentang pengutusan Nabi, doa Nabi Ibrahim. Wallahu a'lam bisawab. Kita tangguh. Subhanakallah. Wal asri innal insana lafi. Assalamualaikum warahmatullahi